nande ninta. Ya Tuhan, ya Tuhan. Kami relaken nande ninta. Bangku, Tuhan. Cukup lama saya merawatnya, Bapak. Tidak pernah saya merasa ditinggalkan Tuhan. Tuhan tidak pernah mempermalukan kami, tapi kami yang sering mempermalukan Tuhan. Tuhan sudah memberikan yang terbaik bagi kami, Bapak. Nande ninta, ini bunga sebagai cinta kasihku kepada nande ninta. Yang terakhir, yang langsung bersentuhan dengan jasadndu, nande ninta. Terima kasih, Tuhan Yesus. Tuhan Yesus memberikan tempat yang terbaik, yang tidak menyusahkan saya nanti untuk ziarah ke kuburan, ke makam nande ninta. Setiap saat dari rumah saya tidak susah ke makam nande ninta. Dekat kali rumah kita, nande ninta. Ini terima sayangku pada kesempatan ini, nande ninta. Kalau ada selama hampir 40 tahun kita bersama, kalau ada yang tidak berkenan di hati nande ninta, baik sengaja atau tidak sengaja, nande ninta, maafkan aku, sayangku. Beru Sitepu si gubat nandeku, si lago merutus aku. Terima kasih, nande ninta. Kuserahkan man bandu. Ya. Ya, man kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana, turangku, mami, ras kerina kita ikuti kari kalimbubunta kerina. Ya. Ola kita ndekah-ndekahsa, enggo cukup waktunta. Ola kari bas dalan kita kari kena macet. Perdalanenta ndauh denga. Ya, adi enggo tamakenndu, banci kam bergeser, kalimbubu kami. Ya. Oh, Bang, Bang. Ninta keluar, ninta keluar. Siap-siap kita berangkat. Siap-siap kita berangkat. Ya, teruskan. Ya, ya. Bang, ka tengah siap-siap kita berangkat. Keluar, jam panas ini, panas, Abang. Ya, ndarat, kita ndarat. Abang sama ninta keluar, ayo. Jangan di sini. Iya, iya, jalan. Ya, terus, terus, terus. Ya. Ya, terus, terus, terus. Ya. Terus berjalan ya, terus berjalan, terus berjalan. Arenda kam, turangku, arenda kam. Kalau banci kena arenda kam. Ya, langsung mutar ya, langsung mutar ya. Langsung mutar kita. Ya. Ya. Deba-deba kita enggo adi ujung sitamaken, ku darat kita. Wai. Ya. Ola nai bage, ndekah. Dekahsa kari perdalanta no denga. Ya, ya. Sentabi kal. Sentabi. Waktunta enda sentabi kal. Mohon kita pengertian kita kerina. Macet kita ku ja, lanai kereta siangkan. Sentabi kal. Ya, ya, mis kam. Mis, geser, geser, geser. Iya. Bang. Abang ras ninta jah kam kundul, Bang. Lenga dung acaranta. Oh, piga-piga kam Sembiring, jenda kam kundul. Ya, ikuti keluarga terus taruh bunga tanda kasih, ayo. Ya. Kam, kam turangku, kami nggo kap cukup, turangku. Duduk sana, permen, kamu duduk sana, permen. Coba biar kita bikin acara. Ya. Ayo, sana, sana dulu, ya. Biar selesai. Ya. Apai nari kita, keluarga? Enggo kita kerina keluarga? Ya, ya. Piga-piga kita keluarga, ku duduk kita bas. Ya, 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 langsung, langsung, ya, langsung. Ya, terus, ya, terus, terus, ya. Ayo, ayo. Ya, enggo kita kerina. Adi enggo kita kerina, e maka iserahken kami man bandu ulihi. E maka enggo banci siatur perkundulta, gelah acara liturgi banci sibenaken. Sekali nari ipindoken kami man banta kerina, siatur perkundulta gelah sibenaken acarata. Bujur. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me kita i bas liturgi penguburen orang tua kekelengenta ntah pe senina dingen turangta, si tergelarken Dokter Ani Karonina Beru Sitepu, ntah pe kekelengenta nande ninta Sembiring, i bas wari Selasa, 20 Juni 2023, i Elai Runggun GBKP Kebayoran Lama. Mari bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Epesus 2 ayat 10. Amin. Rende kita, Ola Atendu Ceda. Amin. dame telah i bas Dibata. AnakNa Yesus Tuhan e, erkataka man banta, i rumah Bapa bas makan antara si nanje. Ku je, ku je, kam lawes gelah. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari, pekesahken me ia i bas latihna nari. Sabap perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate, si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me: Kita, si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate, si tek man Kristus me pagin, si pembenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e, ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Kata Dibata si jadi apul-apul i bas paksa enda ibuat kami bas dua bagin, Masmur 100 ayat 3, bage pe kari Masmur 116 ayat 15. Bagenda nina Kata Tuhan, ogeken kami man banta kerina. Ola lupa maka Tuhan kap Dibata, Ia si nepa kita, e maka sikerajangenNa nge kita. Kita kap bangsaNa, kita kap rarasenNa. E maka Masmur 116 ayat 15 nina, "Meherga man Tuhan adi sekalak bangsaNa mate." Keluarga si ikelengi Tuhan, bage pe kerina kita si tetap denga i jenda i bas paksa enda. Saudara-saudari kami yang kami kasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, walaupun dalam suasana duka cita, tapi kami mau mengajak kita semua, terutama kam bapa kami ras adik kami ninta, untuk tetaplah mengucap syukur atas penyertaan Tuhan karena sampai sekarang acara terakhir penghormatan yang bisa kita berikan kepada Bibi Beru Karo bisa berjalan dengan baik. Semua keluarga ninta, bage pe kam bapa kami, tidak hanya yang di seputaran Jakarta, tapi yang dari Medan atau juga di luar dari Jakarta, semua sudah datang. Mulai dari tadi malam begitu banyak keluarga, teman, sahabat yang datang, mereken kata pergegeh, nuduhken kerna kecedan ate si igejapken. Kami percaya ini semua adalah karena kasih Tuhan atas kehidupan keluarga ini, atas ninta dan juga kam bapa kami, kekelengen kami. Bage pe kami sebagai pendeta keluarga ini juga mengucap syukur, ngataken bujur, terima kasih untuk kita semua, peran sertanta i bas kita enggo ngerana, nuriken ntah pe nehken kata pergegeh, penguatan nandangi perpulungen si ikelengi kami, ntah pe teman kami i tengah-tengah GBKP Runggun Keber Lama enda. Pengarapen kami, kerina kam si enggo ngerana, Dibata si masu-masu kam, Tuhan yang memberkati. Seperti yang dikatakan dalam Mazmur 147 ayat 3, kiranya Tuhan yang menjadikan langit dan bumi memberkati engkau dari Sion. Ini pengharapan kami, enda kata i bas kami sebagai pendeta di dalam keluarga ini, kiranya Tuhan tetap memberkati semua yang sudah menyampaikan penguatan di tengah-tengah duka cita bagi keluarga. Dan kiranya ninta juga dan bapa kami, idahndu, igejapkenndu kerna keleng ate keluarga, tidak hanya kam berdua yang berduka, semua keluarga berduka, kami percaya kam juga tetap dikuatkan oleh Tuhan melalui semua perkataan yang sudah disampaikan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jemaat yang Tuhan kasihi, satu hal yang kami percaya juga kita aminkan dalam kehidupan kita dan kita pahami bersama bahwa di setiap kelahiran pasti ada kematian. Dan di setiap pertemuan itu pasti ada perpisahan. Statement ini mengingatkan kita juga, ninta bage pe kam bapa kami Sembiring mergana, bahwa kematian itu merupakan satu realitas ataupun satu kenyataan yang ada dalam kehidupan kita. Dan bahkan kita percaya dalam sisi keberadaannya, karena kita imani sebagai seorang Kristen bahwa Yesus itu adalah Allah 100%, manusia 100%. Dia juga mengalami kematian. Sehingga ini satu realitas dalam kehidupan. Meskipun memang realita ini yang paling sulit kita rasakan untuk menerimanya, terutama kam adik kami ninta bage pe bapa kami Sembiring mergana. Ninta, pendeta sering buat analoginya begini. Jangankan dulu, walaupun sebenarnya ini memang tidak apple to apple begitu, tapi pendeta mau menunjukkan itulah luar biasanya begitu ya. Jangankan dulu untuk mama kita yang pergi meninggalkan kita. Mungkin kalau ada alat kerja ninta saja yang nggak kelihatan, ninta pasti akan kecarikan. Pasti akan dicari. Mungkin ada apakah stetoskop atau apapun itu alat kerja ninta yang nggak kelihatan, pasti ninta cari. Memang ini tidak apple to apple dengan keberadaan mama kita. Tapi apalagi mama kita yang akan pergi meninggalkan kita, yang kemarin, tadi malam pendeta sudah bilang sama ninta kan. Sampai kemarin mungkin ninta tinggal hanya rindu suara bibi beru Karo nande kita. Sebentar lagi kita tidak akan bisa melihat wajahnya. Dan ini realita yang siap tidak siap, ninta tentu harus menggumulkannya bersama dengan Tuhan. Karena saya percaya ninta juga sebagai anak Tuhan. Dan ninta juga tetap harus melihat bukan hanya ninta, tapi bapak juga butuh penguatan. Kuatnya ninta, kuatnya bapak. Lemah ninta, lemah juga bapak, atau sebaliknya. Karena kam berdua adalah belahan hati bibi beru Karo. Kam berdua yang paling dia cintai, yang paling dia kasihi, begitu. Tapi kembali ke seperti yang kami katakan tadi, bahwa kematian itu adalah satu realita. Tetapi dalam konteks orang yang percaya bahwa ketika kematian itu datang, maka tubuh kembali kepada tanah dan roh kembali kepada Allah. Yang kita antar bibi ini adalah tubuhnya, jasmaninya. Tapi rohnya sudah bersama dengan Tuhan. Sehingga besok lusa ninta, kalau ninta rindu, jangan berkata-kata dengan bibi, tapi katakan dengan Tuhan. Seperti di ende-enden kita. Ada di kitab ende-enden kita nomor 69 katanya, "Kataken man Yesus adi melungun kam." Sampaikan kepada Yesus, karena kita percaya, nanti sampai pendeta sampaikan juga itu, bahwa Yesus itu bagi kita adalah Tuhan untuk orang yang hidup dan untuk orang yang sudah mati. Sehingga kita percaya, kita rindu, bagaimana kita tetap bersiap kapanpun, dalam waktu bagaimanapun, ya, terutama untuk tetap setia kepada Tuhan. tetap pegang iman, dan juga tetap hidup dalam kebenaran. Hingga akhirnya kematian itu datang kepada kita di waktu yang Tuhan sendiri yang tahu. Ninta pun seorang dokter yang ninta juga sedikit banyaknya tahu tentang kondisi mama, kondisi bibi. Bapak sudah lebih kurang 12 tahun engkelengi bibi bas kondisi ia mulai kurang sehat. Luar biasa. Luar biasa. Dan saya mau katakan bahwa kam bisa melihat, kam tahu bagaimana kondisi bibi. Tapi semua hal sudah kam upayakan. Saya percaya ninta pasti bertanya ini, apakah kepada seniornya atau dokter ahli dan sebagainya. Apa yang bisa dilakukan untuk kesembuhan bibi? Tapi ninta harus bisa menerima realita bahwa kita hanya punya rencana, tapi Tuhan yang mengatur, yang menata semua. Yang penting, sebagaimana pengalaman bibi dalam kehidupannya, seperti Efesus 2 ayat 10 tadi yang sudah kami sampaikan, ketika kehidupan itu masih ada, bagaimana kita tetap melakukan pekerjaan yang baik dalam invocatio. Tadi itu pendeta kutip, ya, melakukan pekerjaan baik. Karena memang itu yang menjadi kerinduan Tuhan dalam kehidupan kita. Dalam Mazmur 100 ayat 3, sieteku ngatakenca man bandu, yang pertama, ola kita pernah lupa. Jangan pernah lupa akan setidaknya empat hal di sini. Bahwa kita itu termasuk bibi ntah pe nande beru Karo enda, Tuhan Dibata kap si nepasa. Tuhan yang menciptakan. Yang menciptakan ninta, yang menciptakan bapak, yang menciptakan mama, yang menciptakan kita semua. Itu Tuhan. Yang kedua dikatakan adalah kita sikerajangen Tuhan, milik Tuhan. Ninta juga mama yang melahirkan, tapi pemiliknya Tuhan. Kita semua adalah bangsa Dibata, bangsa Tuhan, rarasen Dibata yang masuk dalam arak-arakan Tuhan. Artinya bahwa kita semua, termasuk bibi beru Karo enda pe, milik Tuhan. Dan yang menjadi milik Tuhan tentu adalah dalam otoritas Tuhan. Jangan dulu jauh-jauh. Seperti yang pendeta katakan tadi, kalau ninta punya alat kerja, punya ninta, pasti ninta nggak suka kalau saya yang mengganggu gugatnya. Atau saya yang suka-suka hati, pasti nggak suka. Karena semua itu milik ninta, hak ninta. Bibi ini milik Tuhan. Kita hanya bisa protes, wajar. Saya bisa merasakan bagaimana dukandu kam ninta. Bagaimana sakitnya hatindu, bagaimana kam merasa kehilangan yang luar biasa. Tapi mari buka hatindu dengan iman percayandu untuk melihat Bapak juga. Seperti yang pendeta bilang tadi, kam kuat, Bapak kuat. Dan sebaliknya, ya, tentu ini yang juga kita rindukan, ya. Nah, dia adalah orang yang selama ini yang adalah milik Tuhan, berperan dalam pelayanan gereja, orang yang berperan dalam kehidupan keluarga. Secara sekilas sebenarnya saya mau katakan ini karena berangkat dari yang saya lihat tadi malam sampai hari ini. Begitu rame orang yang datang, begitu banyak orang yang datang. Ini tandanya bahwa bapak dan mama kita ini orang yang memang berperan serta dalam kehidupan gereja dan juga kehidupan keluarga. Sehingga semua turut berduka. Tidak jarang ninta ada acara seperti ini, disiapkan makan umpamanya 100, nggak habis setengah pun. Begitu. Nah, ini luar biasa, ya, semua datang. Yang artinya bahwa bibi, nande kekelengenta enda sebagai milik Tuhan sudah memperlihatkan kehidupannya dengan baik. Erkiteken bibi enda sikerajangen Tuhan, dia ciptaan Tuhan, ninta bage pe kam bapa kami ras kerina sangkep nggeluh Sembiring mergana. Tuhan katakan, saya berangkat dari informasi ninta. Sudah selesai hidupnya. Sampai dengan hari Senin, tanggal 19 Juni 2023, lebih kurang pukul 2.30 pagi. Pendeta lihat apa yang kam rasakan hari ini, apa yang kam lakukan hari ini. Tapi kuatlah, kuatlah. Kuatlah untuk bapak, kuatlah untuk ndu. Di dalam kerapuhanndu, di dalam kelemahanndu, kam harus kokoh. Karena seperti yang tadi malam pendeta sampaikan, kalau ninta benar-benar mengasihi mama, kasihi bapak. Karena mama nggak bisa lagi kam buat apapun. Mau kam habiskan gajindu sekian bulan pun untuk mama, nggak ada lagi artinya. Tapi untuk bapak masih bisa. Kuatlah ninta untuk bapak, kuatlah ninta untuk semua. Lihatlah ninta bagaimana semua keluarga sudah berkorban juga, memberikan waktunya untuk mengasihi kam, datang dari tempat yang jauh untuk memperlihatkan kasih sayangnya untuk ninta. Kita antar mama kita ke tempat pemberhentiannya, Dik. Saya percaya Tuhan tetap mengasihi ninta. Saya percaya banyak pengajaran yang sudah dilakukan bibi selama ini sama ndu. Dia sudah besarkan ninta, sudah sekolahkan ninta, sudah didik ninta. Sekarang yang bisa kam lakukan, kasih dari bibi itu, lakukan kepada Bapak. Dan satu seperti pendeta katakan juga, lakukan kepada Tuhan. Lakukan kepada Tuhan. Kelengi gereja, kelengi keluarga. Kasihi keluarga. Saya percaya, kalau seandainya bibi masih bisa berbicara melalui Tuhan Yesus itu, dia katakan, "Aku bangga dengan ninta. Aku bangga dengan ninta." Ini yang kita rindukan, ini yang kita harapkan. Sehingga memang nanti di dalam ketika menabur bunga, kalau kita bisa lihat sebentar di poin acara yang ketika nanti kita di kuburan, ya, poin nomor 12 bagian C. Penutup, kami mau sampaikan untuk ninta dan juga kita semua. Kuan-kuan 23, 24, 25 nina, "Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata, ersurak pusuhna adi pentar anakna." Bapa itu akan berbahagia kalau anaknya takut akan Tuhan. Ayat 25, "Bahanlah maka megah iakap nande bapandu, malemlah ate diberu si mupusken kam." Buatlah bagaimana supaya bapa dan mama kita merasa bangga, berbahagia ibu yang sudah melahirkan kam. Ini yang penting, karena bibi, ini sudah menjadi urusan Tuhan, ninta. Sudah menjadi urusan Tuhan. Dokter sespesialis, super spesialis apapun tidak akan bisa lagi melakukan apapun. Tapi dokter di atas segala dokter itu, Tuhan Yesus kita itu mampu untuk melakukannya. Kuatlah ninta, kuat ninta, kuat, kuat, kam harus kuat. Itu kam harus pegang teguh. Kesehatan juga perlu dipikirkan. Ya, puji Tuhan, kam bisa menjaga kesehatan bapak atau sebaliknya. Ntar kalau ninta nggak sanggup menerima, ninta sakit, umpamanya bapak juga harus urus ninta lagi atau sebaliknya. Jadi untuk bapak, untuk semua, terlebih untuk Tuhan, saya percaya ninta kuat. Mari kita antar nanti dengan lapang dada, meskipun yang pendeta sampaikan sekarang ini belum masuk akal dalam diri ninta, tapi akhirnya Tuhan yang akan memberikan pengertian lebih baik lagi kepada ninta, ya. Kuat ya ninta, ya, tetap kuat dalam pertolongan Tuhan. Geser saja kita, geser saja kita. Tuan, geser saja keluarga, geser belah anak beru je ya. Terus saja, Pak. Udah ya, udah ya. Dia udah sama Tuhan, udah. Ninta sudah, ninta sudah. Sudah, ninta sudah. Surga kesenangen e, Nina Tuhan Jesus, "Aku kap si mereken kegeluhen ras mpekeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu nggeluh me aminna gia enggo mate. Si Kuban genduari la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu." Nina Jesus man ajar-ajarNa kerina, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je ka kam pe. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perbahan enggo idilo Tuhan kekelengenta, senina dingen turangta, si tergelarken Ani Karonina beru Sitepu e. E maka sikuburken ia i bas pengarapen, kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Jesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen." I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. I bas paksa kegogohen, Tuhan Jesus si ngkelinisa, gelah ula kerisoh, minter pindo gegeh bana. Tuhan Jesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia.